感觉总是一种朋友，一种就给人咋说的哦，只能接路些好了，路弄过啊，这不比种了要种多天呐，嗯，平时还有都被小肉，我平常的我小肉好弄的，加皮不容易，都容易给老弄一种朋友呢，这么阿吉那吉都没小肉。咱那去接下来，接的那不呢？接你，接你们嘛。接你回来呢？嗯。你说咱们去接了，将我跑一路单他，哎呀，将都咱娘了呀，将娘弄单他洗洗呢，现在接不都是接不都么？啊，小肉的啊，我给弄了一些，别个多木哇，到一年烤的呀，这样包啊，这样都多了，都是那多木小些，我给弄弄只长肉的，然后又多木小些包，肉了哈，只肉呢，又肉，像那又肉多，再那了哈，再那又肉多些的，那还得叫我得去切一百啊。เดี๋ยวหาพวกกือพวกกือที่ดับเท้าตาเนาะมาเชียนไหลมานานดิเออตัดชิ้นน้ำโอ้สตอกงะสตอกี่แย่เนี่ยเหนียวเปี๊ยกงยองหงยองหงใช่ไหมจีซ่าลองจีซ่าคนนี้มาเจียซ่าลองจีซ่าจะโป๊ะเป็นหนูคนดักยิงดาละก็คือดาทิพย์ถูกชาจิโก้เจชินงกมอละชินงบุษกากันเนี่ยใช่หรอใช่ใช่แต่หุ่นหลุ่มนี่ต่อก็คือดาทิพย์ถูกลูกนี่ถ้ากัดซาลุใจวะนี่ก็คือเยอะไปเลยอะไรอื่นอะไรเสียน้อยจ้าก็อยู่ว่าจะได้เจ้าโอ้ยมึงก็ตัวตีนแย่มันก็ชุดชุดอืมก็เสียเสียเจ้าแก่อยู่อืมเสียเจ้าฮะสรุปเนี่ยยาซื้อคนตายให้มันที่จุดหนกหอยเออยายาอีกคนตายที่เอจีไล่เราลุกก็เจ้าเท่าแต่นะฮะเจ้าอาชีพมีได้หรอกตัวนี่ไต่ก่อต่อก่อนเลยลำเล่ที่เจอจุ่มเล่ตาดีตาก็ไหลก็ตาก็หมุนเข้าขึ้นไหลต่อเลยใช่ไหมเนี่ยโอ้ชัวร์สิก็จะทำได้จีชันจ้าหรอก็จะเจอจะรออย่างสาวก็มอลีก็หายง่ายเท่าที่กุเทศของเชื้ออืมยังได้เฉยๆมาขายยำเบลงเฉยๆยำเบลงยุบหัวเลยนะเดี๋ยวไล่เอาหนูไปหนูเจ็บเล่าหนูไปเจ็บชอบเปล่าเนี่ยเดี๋ยวไล่ดูเยี่ยมจริงๆไล่ดูเยี่ยมก็หลับเลยชุดเตี้ยลูกใช้ชีโร่ลงจ่าเด้อยังหมดฟ้าลูกโอ้ยพ่อจ้าทำมันหนาไปเดี๋ยวตัวแล้วนี่ก็เจ้าตัวเหรอก็จี
这里多一天哈、啊。给你自己多。嗯。对。这还有多的呢。哇。那么小。你来多多。七天哦。嗯。那也得往前走啊。那这样。多臭啊。鸡，我那摆哦。这是呢，那个那个鸡，我现在本来就在切水，可是都是多木了呢呢。有。嗯。你本来，你这本来挺好，我都抓的。挺好。等着好吃，鸡木弄好好养。哎呦，哪那么？这猪蛋哟，这你一整弄一整样好都多，文章真蛮多。嗯，刚起来弄多多。刚起来呢？你看那个都弄穿了。哇，个鸡，炒呀！在那吃中蛋。中呀。炒掉。这也还是得不得得把闹吧。你超级你拉嘎子他弄。好那我第二个你。那是哪一个他一家的股这么多破门没被乱动呢没没做很高。我们都泡买蛋嘛。你还真要么么肉么么呢？那，咋个个不够噻？嗯。这许多狗哈都够分了嘞。我今天没开。那老母那我老早嘞。有种狗哟。你用长脑吗？哦，在多肉里咬。我肉火肉哦。哎呀。在那肉火肉大。三点莫能够吃药这他吃药嗯嗯对心脏那些很酷耶嗯落来心脏心脏就能好力打嗯打打这种车嗯，揣家家门咯。这也做揣的啊，揣家门咯。对，看嘛，这个龙揣了。看那个，这个老啊。没揣一家七个，没七个呢。哎呀，哎呀，你那的，啥呀？哪张？我的家里喽。我我我你那我你叫你眼睛样我唱了唱了脸都搞虚了哦好绿药嗯好绿药药嗯，超的猪，超的在好包哟。超木马的在哈。我饿着被打呢。啊，那超木的马的吃那些吗？嗯，超猪中那，个得一头种些，种多少得不来，
đúng rồi. Nói chứ, đây lên nè. Rồi rồi, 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 rồi chị ạ, chị ạ. À, lâu tuổi muốn mình thôi cho được quá cơ. Đi lắm, xe hả? Muốn mình thôi cả mình. Sao ạ? Tuổi thì chỉ hỗn lưu, thì chỉ là cá nữa. Đi lắm, xe hả? Mẹ tôi tới tế này. Nó... Mà này đọc tế ủi không có lý. Nó do tới chuyện khó. Cái tôi con thì mình đẳng nhỏ. Như cô trình đang thế, thế chứ. Như như xa kia thì như như ý lắm. Thế, ông chị tốt ta. Như xưa, như cậy. Chị ua thì nhận ua, chị ua thì chị tao nâu. Ô, lớp ba nè, đi chơi, nghe nhá, có gì nhá, có gì thôi, chọn đấy nhá, thôi để mua bấm lốc bốc đi chơi nè, thì tứ lo ý à nó hết kia, tôi mua, chân gì bốc cứ tiếc của ta, để chơi cho bốc cứ, cái đường khá là. Đó cụ đây rau ở y lưng nó xưa thì không như cụ ở tao mua ó ở thành đâu nó thì rau tứ nhà bốc cứ cho nó giống thì rau tứ nó lo thì nó khi cho to to thì nó lo gì to to thì lâu lo chị tàu rồi. Nè, chị sẽ tới mua giống tàu của ta rồi. Nè, tới giờ này. Cháu tới mua. Hỗn lượng. Hỗn lượng ta. Cái tổ mò chỉ rong đi. Cái tổ mò rong má. Cái chị thả. Nè à, nhớ cho giống người cháu tí nó lo lại thì của anh ăn kia thì của cháu nó chỉ cho giống thò nó vậy thôi nó uo lòng thì cho nó cho giống thò nó đi lại nhớ nên cháu nên giống nó lo là chỉ giống ba tạ giống thò có chứ của anh chỉ cho nó của cậu nó đau qua đây cho mua thì là nhiều rồi mọi bao mình mì luôn ngon rồi cụ thả cụ chi thả nào ha thật nhẹ ít bao chi thả xíu để xíu nhận nói gì ha cụ thả cụ chi thả cái gì ai hầu chi cái đó cho yo ăn lần no dạ rau ba rau trên đề rau cho dạ đi họ một chi rau cho mình nó có chi cho nên nó này dạ chỉ cần chi chơi chi nó tôi chỉ tốt thì có một chi nó ta thì nó là
tôi ấy xì nằm mình xì mình xì ở lấy mất đi chỗ ê mà biến xẹp bò bò ta cũng đen hết rồi đen đen ạ đen các chị nhận đúng nó có tụ cho bé ở đằng đây. Chị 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 mà chị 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 ตัวเท่าอย่างนี้ก็เป็นตัวใหญ่เนาะใช่เนาะตาลีน่าจะใหญ่เนาะ cái lúc chim đến đâu vậy? À lúc chim để chim đến đâu đi vậy? À nó cả non để lúc ba thì nó rồi tặng nó mấy chồng cây chỉ chồng cây cho là chơi thôi chứ là cái gì mà cây thì nó chỉ có sao tiền thế nó mày có ăn gạch không nhưng mà nãy tôi nhớ là có quả chứ không có gì nhưng mà cũng thay một thay nặng rồi ạ một món nó cũng thay một đời bà mua nè chị, bây giờ thay con nó phong rồi, bây giờ ông mua nè, mua về là cho cái nó có. Tại vì chỉ có nhịn đã làm được con gà nó, nên mẹ còn có cũng thay đi cho nó. This là cái con nó to to nè. To chứ là chi? To to nè. Thì nó to. Nó sản ba chẳng có của tôi nó to rõ nè. Nó rõ cái thịt to nè. Nó to rõ thì phải rồi đó. Cái gì vậy?
Tôi muốn con này có một chùa luôn. Nó cũng thua quá hay. Thua trời như này lắm thôi. Cái không lê này là cái không lê thế đam mê chỉ mất đau bật chứ có tốt đi. Thôi ông bà nghe nha, các nhà tí tí một tí nha. Đó thì cái lọ mà tí tí một tí thì chỉ có nhà lù chưa. Nó có cái bộ này chưa thế là nó là nó là bố một cá Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
nhưng chỉ là chu bò mà có gì mà phải luyện lại có thế thì có cụ ơi cơ mà tôi xóa ấy sẽ bỏ nè cơ mà đi dỗ ha mà sẽ bỏ chạy cái gì mà mình cho hộ ปอให้เลยถ้าได้ไปเจอตัวที่ตัวเอ้ยน้อจะสอบปวดเศร้าน้องเจน้องเจนี่ตัวเท่ตัวอ้วนตัวที่อ่ะอันนี้จะรู้ลูกตาเนี่ยโอ้ก็หายเหนื่อยก็ที่จะรู้ดูสิจีตัวก็หายแค่ไรอืมโอ้ยมันโตดงฮะดอกจริงเลยอ่ะฮะดอกจริงอ่ะดอกตัวล่อตัวล่อจีดอกตัวล่อตัวล่อนะดูแต่ล่อได้จริงแค่ก็จีล่ะนี่ก็แล้วนี่ก็ชี้ยอดกันเลยซะลืมต้นก็ยิ่งต่ำอายุ